Hake Bangladeshi illegal immigrant tini bo rosh romjak jauka amtoli police station no khorok tam Bangladeshi illegal immigrant te khorok sanga kai borongno chubawi yang naro tubunai taimia diporo agartala oterige to khorok ni Bangladeshi illegal immigrant manjago hnai saronjit bin facebook post khlaikya tai chung koktongani bising tirogo nugu hage tipramo thani tiprasani te khoroksa leader Sir Devid Murasing bo Tiprasani bage kabangma je manta shokte rok saninyan himan Delhi o humui thangai amo bo kabangma je Tiprani je mutai tongmani ajagani yakune ha bo osikango nawe chakragma ma Tripura sori goria mutai raima saima dongoi amoni je ha tongmani gola chikonte teo dawe bo Delhi o thangnani himani tabuk bo dead dika 5 July bo Delhi o lamrasna hinai hake amo bo jagani simi chengjang nai bo olo information ni nai te kabangma je update nana ni bagai bo phone number bo rejak tongo jagao hake amo norok nang hakai norok saimana mu chunga kai bo contact khaina mu chunga kai bin facebook thange amo norok nai mane yo bo contact khai mane yo haipena o youtube o security reason ni bagai ang on number rili hake amo no botabo kabangma je issue tongmani je Tiprasa accord Bangladeshi illegal immigrant ongno kuboni hasteni bororok hori tongmani ama haike horjakya ngi tongmani tai separate state charmani or tinta je demand langai bo sanine haike amoni bagini Tripura tabo kabangma je Bangladeshi illegal immigrant habi tongmani right se tekei je bo wanji bosong haike Bangali Hindu panang tung haike Thuruk Muslim panang tung ST panang tung bo kabangma habi tongbai kya amo jotono chini problem create ngi tongo amoni tuye tai amono kebenge chini borok rokok sakaka bongni 80% hai 70-80% hai no bongni borok chaja gyangai chini borok no kului hamya sanai chini borok no norana yo hai inana yo nei bura thera rok party samui bongni bumung bai amte hai khlai tongo chini borok ngakai chini Tiprasa leader rok ngakai dofani kok Tiprasani kok sanani naika ke communal hani hinjak chinai borok ngakai amsuk brung sawi tongmani chini Tiprasa rok kebengi sai tongmani amo ngakai kunfana sana naigla age amoni bagani chini Tiprasa leader rok bo sawi no thangna nang jesapan hinjak tongtu tai kirinan kokya haisi age amono nijini faida naiyawe chini Tiprasa leader rok bo amte haikeno samung khlai tongna nango je saronji chongrobo kabangma samung khlai tongmani nugu tai kabangma onyo leader rokbo hake chini borok agliwo mukhiting pharmani serise hanjaksi wohne kai ajago nanya siri busuke chung khitari toni jaka hake tini onondo nogoro je phalia ngi tongmani Tiprasa rokno Tiprasa mukhiting Tiprasa bania khlaine rokno hake ajagao YTF rok thangai kabangma koklam rok salaikya police rok tlangai je ajagao hake sato pitok khlaijagi tongmani hake saw borok amti hai problem ngi tonghagai jesa jaga pano YTF jesa jaga bo TR tongo amti hai Tiprasa rok je jaga o sato pitok khlaijak tongo bania khlainyer bagai mukhiting thakiting phalani bagai hake a jaga o YTF tongnai ni saw hake amti rokno muthakne ni nangu je Tiprasa rok joto miliwe amti hake no YTF rok samung khlaimani hake amo belekino kaham kok YTF rok a jaga o thangai naimani je town hake aguligo Tiprasa rok mukhiting thakiting hake bania khlaijagya ngi tongmani wanji bosong rok bai hake amti no khlaine ni nangu Tiprasa rok Tiprasa je jaga o problem create ng tongo je jaga o problem khlaijagi tongo nor joto no saimano Tiprasa rok ngkha o hawo amsike problem khlaijak tabo jesa jaga panong tung na chanani na nungnani amo simia chanani nungnani gori simia amte haike kun kaisa jagao bania khlainani mukhiting thakiting phalani agoli hairogo amte haina problem create khajak tongo haike amte ke leader rok a jagao thangai je problem khlaijangmani kabangma naimothang bedek rong no phano tlangai a jagao kaham ke asamung no thik khlainani chesta khlaiga kai belaikeno kaham kok ama tiken khlainani nango hake tekesa most of the imported omo Tiprasa rok ni bisingo tabung nangkogi tongmani gakai Bangladeshi illegal immigrant no jesa kapano Tripura ni honani hake je o problem ngi tongmani Tiprasa rok ni bisingo tabuk aguli phanong tung Tripura phanong tung je Tiprasa rok gori ingi tongmani omorok joto illegal Bangladeshi rok phaimani tuye engo tumani bagai male bongni borok rok phage ka ajago ST SC nanai hake bongni tebo percentage bari thangnai Tiprasa rok ni percentage komi thangnai hake je ayango 100 taka rang phaimani borok agi 70 taka manga kai tebo percentage jusino bari oi thanga kai 80 taka thani chini borok ni 20 taka thangnai e amte haikeno tebo dindini gori ingu Tiprasa rok amani bagani chini leader rok bo amono samung khlai dak ti flafla kai a samung no khlaiye chini Tiprasa ni hamkrai khlaimang ga belek hisau
hai hanga ko Tripura o amsaka Bangladeshi pungui thangane je o jagani population bangte te overpopulated state ni thangna chinomo to mani bag himale chini Tripura busuk jotone se chikon ngakai India ni bising state Goa ani sini jago Goa ni pore Sikkim ni pore chini Tripura hagi chini Tripura o busuk population bangi tongkha 45 lakh hai kai 50 lakh amo je baksa buksu document kre amo te busing nan chance tongo norok jotono saimano illegal immigrant to fightongo baksa buksu documents lamjagya agi jotono borok khlaibe tabuk delimitation nga kai bongni population busuk bari thangno Tripura o bongni percentage busuk bari thangno amo kebo saimia hagi Tripura jotoni sai borok kubung rajyo ngi thangnai India ni bisingo hagi tinin biram sungno hagi nor comment ni bising tike sahadi je Tripura o amtike Bangladeshi illegal immigrant fightomone amno hojagi nga kai population bangi thangno Tripura o je India ni bising jotoni si chikon 3 number le rajyo klayo hagi population ni bising kai busuk jorate klaino amo nor comment ni bising tike sahadi hagi o video no like redi share klaidi kaham tongmodi thansa tongmodi hambai khulungka